Фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт арӕзтадон компанитӕ дӕр хъуамӕ райдайой кусын ног объекттыл. Уымӕй уӕлдай ма сӕххӕст кӕной бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады сӕрдары хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег. Ӕмбырд ацы аз уыд фыццаг хатт. Архайдтой дзы министртӕ ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕуджытӕ. Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй профилон министрадтӕ хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕной нӕ республикӕйы паддзахадон ӕлхӕнинӕгты управленийы разамындӕн. Уыимӕ ма ныхас кодтой бындурон цалцӕджы программӕ ӕмӕ горӕты ӕнцонвадат цардыуаг саразыны фарстатыл. Ӕмбырды архайджытӕ се ргом аздӕхтой Уӕрӕсейы президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фӕндаггон ӕдасдзинадӕн республикӕйы районты цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уымӕ дӕр. Ӕрыдон, Киров ӕмӕ Ӕрӕфы районты пъланмӕ гӕсгӕ аразынц фӕндаггон змӕлды бирӕвӕрсыг схемӕтӕ. Фыццӕгӕм маймӕ ӕппӕт гӕххӕттытӕ дӕр хъуамӕ уой цӕттӕ.